Fáilte ar ais go Scéalaíocht le Saoirse. So inniu an ceathrú lá den campa so beidh leabhar mór eile á léamh againn inniu. An t-ainm atá ar an leabhar seo ná Na Trí Gadhar, so féach ar na gadhair, an bhfeiceann sibh na gadhair? Na Trí Gadhar Grústacha. Ceart go leor? So breathnaígí ar chlúdach an leabhair. Anois, léifidh muid an scéal. Seo clár an ábhair, so. Clár a bhíonn ar leabhar. Anois, suígí siar agus bainigí taitneamh as an scéal seo. Súil agam go bhfuil sibh in ann breathnú air i gceart. Anois, fadó fadó, bhí trí gadhar ocrasacha ina gcónaí ar chnoc ard lom. So breathnaígí ar an bpictiúr, cnoc ard lom. So bhí 3 gadhar agus 3 gadhar a bhí ocras orthu ina gcónaí ar chnoc ard lom. Ar an taobh eile den droichead a bhí ag bun an chnoic bhí féar glas milis ach Bhí an droichead á choimeád lá agus oíche ag dró ocrach gránna. D'éirigh na gabhair ní ba ocraí. Ba mhaith leo dul anonn an droichead sin dóigh amháin nó dóigh eile. Oíche amháin smaoinigh siad ar phlean so tháinig siad suas le plean. Chuir an dró gránna uafásach. Maidin lá arna mhárach, shiúil gadhar beag a bhfad leis an droichead. Trump, trap, trump, trap, sin an torann a bhí á dhéanamh aige. Cé sin ar mo dhroichead? A bhéic an dról in ard a ghutha. Níl ann ach mise, gabhar beag. Tá mise ag teacht le tú a ithe, a mhaígh an troll. Samhlaigh duine á rá, tá mise ag teacht chun tú a ithe. Ó, ná bí, ná hith mé, le do thoil! Níl ionamsa ach sneach bheag bhídeach, arsa gabhar beag. Fan le mo dheartháir, gheobhaidh tú béile i bhfad níos mó. Samhlaigh á rá! Fan le mo dheartháir, is féidir leat mo dheartháir a ithe ach ní féidir leat mise a ithe. Thaitin an smaoineamh sin leis an troll. Déan deifir ná bí daor ort, ar seisean. So lig an troll cead dó dul trasna an droichid. Mar sin de, d'imigh an gabhar beag leis ar a thrup trap. Roimh i bhfad bhí sé ag ithe féar glas milis. Bhí sona sá, bhí an gabhar beag sona sásta, féach air ag ithe an féar deas milis. Tamall beag ina dhiaidh sin, shiúil gabhar measartha i bhfad leis an droichead. Trup, trap, trup, trup. Cé sin ar mo dhroichead? a bhéic an troll in ard a ghutha. Níl ann ach mise, gabhar measartha. Tá mise ag teacht chun tú a ithe! a mhaígh an troll. Ó, ná hith mise. Le do thoil, níl ormsa ach sneach measartha, arsa gabhar measartha. Fan le mo dheartháir mór blasta. Hó, tá sé ar fad mar an gcéanna. Hmm, ceart go leor, ach déan deifir nó beidh daor ort. arsa an troll. Féach air ag béiceáil. deireadh shiúil gabhar mór a bhfad leis an droichead. Trup, trap, trup, trap. Bhí sé iontach mór agus iontach ocrach. Dinnéar faoi dheireadh! A bhéic an troll. Féach air, an troll, sona sásta. Beidh le feiceáil, arsa gabhar mór. Thug sé rothar faoin troll agus thug puth dó faoi aon, faoi dó, faoi thrí lena adharca. Féach air seo. Thug an gabhar mór puth mór don troll. Mmm! Meas sibh cad a tharla? Ó, síos, síos, síos a thit an troll agus le splash ollmhór. Thit sé san abhainn. Ó, féach air. Ón lá sin amach théadh na 3 ghabhar anonn an droichead am ar bith ar mhian leo. Agus ní dhearna an troll iarracht riamh arís iad a stopadh. Nach deas an scéal é sin? Nach deas é? Tá súil agam gur bhain sibhse taitneamh as an scéal agus go mbainfidh sibh taitneamh as an saghas cluiche ealaíne is féidir libh déanamh le bhur gclann sa bhaile. Ok, feicfidh mé amárach sibh. Slán a chairde.